L ie la leta l numer 40 dela Usc di Ladins, che se aur cun la visita dl episcop te la Val Badia y cun l event da duton metù a jir dala Union di Ladins de Fascia. Te l'atualità se rejona dl projet del'enciclopedia ladina, che l ie stat portà dant jù n Busan. De Antropolad, l cors de auta formazion per i ensegnanc ladins giusta tacà via. Y del'inaudazion dela neva cesa per l soziel a Sen Jan. Te noscia Piates de Fascia se taca cun la gran neva dela fusion tel setor dela banches y cun la scontreda voluda dal conseier dl Comun General Matteo Iori. Dapodò na bela lerga gi ie stat dat ala festa più mpurtanta del'Union di Ladins de Fascia, stata a Moena, che chest ann se à spartì te più mumenc. L debatit sun l'informazion per ladin, cun recognoscimënt a chi che se à dat y se descia mo jù te chest ciamp, y l mument più tradizionel cun la defileda y la messa ladina. Apede l'esposizion de sfoes che documentea la longia storia di media ladins y l picol segn de recognoscimënt sport te chesta ucajion. Ivan Bernard dal Moliné conta de si esperienza curiousa. Apede Claudia Conta rejona dl gramiel. Sora l concors dl retrat vën portà dant una dela rimes de Vito De Luca de Nenucia, protagonist de na lingia de trasmiscions che fej pert dl program Insegna Liber. Dapodò vën fat a saer che taca indovia la scumenzadiva de carater soziel y cultural dl Comun de Poza y che vën ndrezà na dì dedicheda a Sen Josef Freinademetz. Te la piata dela Usc dela scola na scumenzadiva de sensibilizazion di club alcologics dela provinzia, cun la mprescions de n grop de studenc di licees che à tëut pert. Amò apede i prumes resultac di atlec dl Ski College. L temp dl louf fej amò descorer. N studie publicà ala fin de setember porta dant i fac de anchecondì. Y l raprejentant ladin te la lia di bachën dl Südtirol aussa fora sia vijion per l davegnir. Tel sport vën dat cont dl esit dela otava edizion dela garejeda de corsa ndrezeda a Soraga y dele autra garejedes sportives states l fin de setemena passà. Dapodò dela raida de n grop de amis fascegn. Y amò dela partida de balon di jiadores fascegn. Dl event per la prejentazion dela scuadres de hockey y de duta la novitedes per la stajon che vën. Y dl scumenz dela competizions ence per l bal sui feres. Su la Usc di Ladins ogni vender podede truer la neves da duta la Ladinia. Per info y abonamenc podedeve aujer ala redazion de fascia sun Stradon a Sen Jan. Telefon 0462 7645 45. Mail fascia@lausc.it. L sfoin ter ladin l ie ence online sul sit www.lausc.it o te la botëighes de sfoes de duta la val.